Misisa a na hi lo, a si khin a guah keuna leng Topan hingkiksak mawk hi sanggamte. Tuni i launa, i dipkuatnate, tuate nusia pen Topa na sem thei cinah, Topa vangliatna, Topa hih theihnate ngaihsun ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Na lungsim ngaihsutnate Topa tunin pia in. A thakin a lungdam ko inah Topa kiangah kiko ding hi hang. I vekpi inah Topa kiangah kiko inah lungdam ko ziahziah ding hi hang. Halleluiah. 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 Topa nangmah na hi ka Pasian, tuni ciang damna ciamnate, aw nangmah hoihnate nong dawnsak a, aw pawlpi sung hi ta leh mun tuam gam tuamah nangmah hoihnate nong musak ka lungdam hi. Halleluiah, halleluiah. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Halleluiah. Mun tuam gam tuamah i pawlpi sung ahi zongin ah i gam sung gam pua dingin ah thungetna nei ziahziah ding a, a diakdiak tu laitak i linglawng ahi coronavirus mahmah tuni Pasian kammal za khin hi hang sanggamte. Pasian in Ezekiel a hopih bangin nang le kei tun takin ah Topa in hopih cinah langiat ding hi hang. Upna tawh Topa na sem thei hi. Topa a keusa guhte hingkiksak thei hi cinah Topa vangliatna, Topa khe nuai-ah, Topa khe, Topa lim nuai-ah tuni thakin ah Topa ompihna lut ngiat ding hi hang. Halleluiah. Topa lungdam ung Topa. Oh halleluiah. Dam lo mite damna nong piaksak a, oh thuaih thei gingte Topa nong zangsak man ka lungdam hi. Halleluiah, halleluiah. Topa ka state sung khua hi zongin ah ka gam sung khua zong thuaih tuamtuamte a banbanin nong zaksak beh man tu lam thu kong ko hi. Hong tung lai tente nangma hehpihna teng musak ding man tu lam thu kong ko hi. Halleluiah. Sanggam Topa ompihna sungah, Topa phatna sungah tuni, oh, amah lamhonpa hih theihnate ngaihsun inah, tua ama late Topa phat ziahziah in ama sungah late sai ziahziah ding hi hang. Halleluiah. Nong ompih kote laizang a, nang kong bia hi, nang kong bia hi. Nong ompih na lian nong sem hi, nang kong bia hi, nang kong bia hi. Nong ompih, nong ompih kote laizang a, nang kong bia hi, nang kong bia hi. Nong ompih na lian nong sem hi. Amen. Nang kong bia hi, nang kong bia hi. Lam honpa na lamdang Topa, ciampel ngei lo khuamial sung khuavak Pasian, tua in nang na hi. Lam honpa na lamdang Topa, ciampel ngei lo khuamial sung khuavak Pasian, kiciangtan lo, a vangliatnate kiciangtan lo. Aw nang na hih leh kei ka hih leh zawngkha bah khat hi. Guhkeute a hing kiksak thei. Aw tua Jesu Pasian a neite hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Nong ompih, nong ompih kote laizang a nang kong pia hi, nang kong pia hi. Nong ompih, na lian nong sem hi. Amen. Nang kong pia hi. I omna panin a tua Topa pia dih hi hang. Nang kong pia hi. Nong ompih, nong ompih. Amen. Nang kong pia hi. Nang kong pia hi. Nong ompih, na lian nong sem hi. Nang kong pia hi. Lam honpa, na lamdang bawlpa, ciampel ngei, khuamial sung khuavak Pasian, tua in nang na hi. Lam honpa, na lamdang bawlpa, ciampel ngei, khuamial sung khuavak Pasian, tua in nang na hi. Lam honpa, na lamdang bawlpa, ciampel ngei lo, khuamial sung khuavak Pasian, tua in nang na hi. Lam honpa, lam honpa, na lamdang bawlpa, ciampel ngei lo, khuamial sung khuavak Pasian, tua in nang na hi. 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 Oh, tua in nang na hi. Tua in nang na hi. Jesu. Nang nasem i mukim lo hangin zong, nang nasem i mukim lo hangin zong, nang na khol kei, tawlnga lusu ngei lo. Nang na khol kei, tawlnga lusu ngei lo. Nang nasem i mukim lo hangin zong, nang nasem i mukim lo hangin zong, nang na khol kei, tawlnga lusu ngei lo. Nang na khol kei, tawlnga lusu ngei lo. Nang nasem i mukim lo hangin zong, nang nasem i mukim lo hangin zong, nang na khol kei, tawlnga lusu ngei lo. Nang na khol kei, tawlnga lusu ngei lo. Nang nasem i mukim lo hangin zong, nang nasem i mukim lo hangin zong, nang na khol kei, tawlnga lusu ngei lo. Nang na khol kei, tawlnga lusu ngei lo. Nang nasem i mukim lo hangin zong, nang nasem i mukim lo hangin zong, nang na khol kei, tawlnga lusu ngei lo. Nang na khol kei, tawlnga lusu ngei lo. Lam honpa, na lamdang bawlpa, ciampel ngei lo, khuamial sung khuavak Pasian, tua in nang na hi. Lam honpa, na lamdang bawlpa, ciampel ngei lo, khuamial sung khuavak Pasian, tua in nang na hi. Lam honpa, lam honpa, na lamdang bawlpa, ciampel ngei lo, khuamial sung khuavak Pasian, tua in nang honpa, na lam nang bawlpa, ciampel ngei lo khuamial sung khuavak Pasian, tua in nang na hi. Lam honpa, lam honpa, na lam nang bawlpa, ciampel ngei lo khuamial sung khuavak Pasian, tua in Jesu hi, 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 tua in Jesu hi. Oh. Jesu min sung vangliatna aw, Jesu min sung vangliatna aw, Jesu min sung vangliatna aw, hong suaktasak, hong damsak hi, Jesu min in. Hong suaktasak, hong damsak hi, Jesu min in. Jesu min in, gupkhiatna min in. Jesu min in, gupkhiatna min in. Jesu min in, gupkhiatna min in. Hong suaktasak, hong damsak hi, Jesu min in. Hong suaktasak, hong damsak hi, Jesu min in. Hong suaktasak, hong damsak hi, Jesu min in. Kei ka suakta zo hi. Kei ka suakta zo hi. Kei ka suakta zo. Upna tawh sa ziahziah ni sanggamte. Halleluiah. Kei ka suakta zo hi. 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 Oh, kei ka suakta zo hi. Kei ka suakta zo hi. Oh, halleluiah. Nang min hang Topa Jesu Pasian aw, lungdam kei Topa. Tua in nang na hi. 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 Jesu lam honpa, na lam nang bawlpa, ciampel ngei lo khuamial sung khuavak Pasian, tua in nang na hi. Lam honpa, lam honpa, na lam nang bawlpa, ciampel ngei lo khuamial sung khuavak Pasian, tua in nang na hi. Lam honpa, na lamdang bawlpa, ciampel ngei lo, khuamial sung khuavak Pasian, tua in nang na hi lam honpa. Lam honpa, na lamdang bawlpa, ciampel ngei lo, khuamial sung khuavak Pasian, tua in nang na hi. Amen, halleluiah. Topa nangmah na hi. Tuni na hih theihna, na vangliatna kikhel ngei lo tawntung Jesu aw. Kote phatna lel, kote biakna lel Topa nong ompihna tungah lungdam ung. Topa nangma kep lohna hileh, Topa nangma huai lohna, nangma dalbit lohna hileh, Topa kote na hih bang hun ngah kei. Lungdam ung ei Topa, lam honpa, na lamdang bawlpa nangmah na hihnate tuni ciang dong kote tungah Topa ka mitmuh mahmah un ah Topa, dam lote in damnate nong pia Topa. Aw, thazom in thakhauhna nong pia Topa. Tuni ah Topa, online pan a hong kikhawm khempeuh zong Topa, suakta lo mi om a leh Topa, nangman Topa thakin ah kote a neu pen pan lian pen komna ciatciat hong lawng ngiat ta in. Aw, lungnop suahtak ngah lo mite in Topa lungnop ngiatna a thakin hih mun panin ah kong muak ngiat uh hi. Halleluiah. Hih ciang phatnate nong ompihnate uh lungdam ung. Ka neih lai ka hunte uh ah Topa, diakdiak in ah Topa ka siapa uh Sia Khup a thakin ah na Topa, Topa nangman zatsak inla, nangma pulak ding Topa, nangma kammalte, na thute, aw nangmah Topa ko a za ngai mite na Topa, a thakin a nuntakpih a Topa, nangma thu thakin ah Topa ka duh semsemna uh, an duh tui duang ka duh ngiatna uh leh Topa, ka nuntakpih theihna un Topa na kammalte, na tapa Sia Khup mahmah a thakin ah tuni hong zatsak ding na hih manin na tungah lungdam thu kong ko khol lai hi. Halleluiah. A thakin a kammal ka muak khol hi. Halleluiah. Ka muak khol hi Topa aw. Nangman Topa na deih bangin ah nang sem ngiat ta in ci-in ah, hih ciang dong nong tonpihnate lungdam ngiat ung. Nangman ka neih lai uh a laizang a tawp dongah na Kha Siangtho thakin ah hong kimakaih a Topa, a thakin ah Topa hong makaih ngiat in ci-in ah, min manpha bel na khuami Jesu na min a thakin ah hun le vai khempeuh thak kong ki-ap uh hi. Amen. Halleluiah. Amen. Tuni May kha ni 1 ni, 2020, Topa Jesu i Pasian in ah a biakbuk siangtho sungah ka khutte hong damsak in, ka khete hong damsak in, ka nuntaknate hong damsak in, a mi siangthote tuni tak in ah hun nuam, hun manpha zangkhawm ding in ah i Topa Jesu in ah thupha hong piak manin ah lungdam thu i ko masa hi. May kha ni 1 ni hi in ah, May kha sunga suak khempeuhte Jesu Khrist min tawh May kha thupha hong tung ta hen. Dam lote tungah Jesu min tawh damna hong tung hen la, lungnuam lo mite tungah Jesu Khazih min tawh daihna thupha hong tung ta hen ci-in ah thupha i kipaih masa hi. Tuni online cialpi i neih zawh a zan 12na hi ta in ah, Topa in ah thupha hong pia in ah, thu masa teci panna tomcik khat kong nei masa ding a, April kha 11 ni a kipan kei zong damlohna natgual in hong ban in ah, kal khat sung bang lum Cipinah lupna tungah i dam loh sung i lungleng hi, i zi le tate kingai, pawl le pite kingai, lawm le gual kingai inah dam loh nuam lo hi. A diakdiak tu bang hun laitaka buk vei pak ahi zongin dam lohna nam khempeuh a nuam khat beek om lo hi. Ahi zonginah hong damsak thei Pasian hi cinah tunin teci ka pang a, zato tung loinah sak le khang a mi siangthote khempeuh i thungetna Topan hong za in, tuninah ka khut le ka khe cidam takinah a biakbuk siangtho sungah note mai kong din theih maninah hong damsak Pasian tung le mipi kuamah tungah lungdamna thu hong gen masa ing. Leitungah a si masa pen Abel hinah Pasian maipha a mu Abel a sih tak ciangin a that a sanggampa Kaina gualzo kisa kha ding hi. Jesu singlamteh tungah a sih tak cianginah Satan gualzo mahmah tai ngei ci kha ding hi. Pawlpi a din zawh sawt nai het loinah Stephen kithat inah, nungzuipite sung panah James kithat inah, kumpite inah, Jesu om lo mite inah gualzo mahmah hi ung. Khristiante a banban that zo tai ung cinah ngaihsun kha ding uh hi. Himahleh ute naute, sihna nangawn a gualzawhna a nei i Pasian Jesu ahih maninah Jesu pen nang le kei tungah hih leitungah a vaihawmna khat khempeuh ah khial ngei loinah, vaihawm khial ngei loin ama minthanna ding, ama gamzena dinginah na a sem tawntung i Pasian ahihna a masa in ka gen nuam a. A nihna ah Jesu um, Jesu hong pai kik a lamen, Jesu mi siangtho na hih nak leh mimal khat ciat nang le kei Jesu in ka pumpi na hi hi hong ci hi. Ama mi siangthote pen Jesu pumpite i hi hi. Damlo haksatna, lunglen khuangaihna, lungkhamna khatpeuh i neih tak ciangin Jesu nang hong tel lua mahmah inah, bang hang hiam cih leh ama pumpi i hi hi. April kha 29 ni inah Zomi UPC Pasian nasemte i pupi, Zomi UPC Ministers Patron i cih Reverend Nang Khan Pau nusia inah i lungsim hong zo mahmah hi. Ahi zongin paisa mi siangthote, Peter-te, nungzui masa teng pawlte ahi zongin, Reverend S. Go Khua Nangte ahi zongin, Reverend Dam Khan Hangte ahi zongin, paisa mi siangtho tampi takte tawh amau a kimu ding hi ci i ngaihsut tak cianginah eite i tun ma-in amau na tung masa na hi a. Ahi zong i lungsim ah leitung ahih maninah i lungleng in i khua ngai in Reverend Nang Khan Pau phawkna tawmcik le khat setkan 30 khawng dai leng ka lungsim sungah ut inah phawkna sunna setkan 30 khawng nei ding hiang. Hih leitungah leitung mite a dingin dahna, kahnate lak panin sihna haksa penpen hi a. Ahi zongin Topa Pasian aw, mi siangthote sihna in Topa nangma mai manpha mahmah i cin Late 116, tang 15na ka muh mah bangun, nangma geelnate ah na khempeuh manpha hi phial mah ta se leh leitung a dingin a dah a kap lungleng khuangai mite hong hehnepsak inla, na tapa hong nusiatna hangin lungleng khuangaisak le khanga om a kuamah ciat nong hehnepsakna ding le tuni takin online tungtawnin cialpi khatvei bawl dinginah hun pha nong piaknate hih hun sungah a lamdang tak nangma Kha Siangtho nasepna kisam ka hih manun na hong semin cin Jesu Khrist nangma min tawh thu kong ngen hi. Amen. Khai le thu dangdangte i lungsim sungah ngaihsun nawn loinah tuni takinah bang kikum khawm dinginah hong kiging ka hiam cih leh, Pawlpi hun. Tu laitak bang hun hiam? Pawlpi hun hi. Hih pawlpi hun hong kipat hun le hih pawlpi hun sung le pawlpi a bei ding thu tuni takin kikum khawm ding a, a beina thu ahih leh belgen man lo ding i hih manin ah zing ciangin ah i belgen sawm ding a, rapture thu ci-in ah thulu tawh zing ciang Topa'n awi a leh gen ding hi hang. A masa in ah Lai Siangtho simna mun khat nih khawng nei masa nuam hi hang. Lai Siangtho i simna dingin ah Mate a lian 16, a neu 18 panin ah 20 ciang simna nei ni. Mate a lian 16, a neu 18 panin ah a neu 20-na ciang. Ken kong gen in ah, nang suangneu a cihnopna Peter na hi hi. Hih suangpi tungah ka pawlpi ka lam ding a, sihna nangawn in zo zo ngei lo ding hi. A neu 19. Vantung ki-ukna sung lutna ding tawhtangte nangma tungah ka hong pia ding a, hih leitungah hoih lo na cihte vantungah zong a hoih lo hi ding a, hih leitungah hoih hi na cihte vantungah zong a hoih hi ding hi, a ci hi. A neu 20. Tua ahih ciangin amah Khazih ahih lamtak kuama kiangah a gen lohna dingun a nungzuite kiangah khauhtakin thu a pia hi. I Lai Siangtho simna ah Jesu in, nang in Peter na hi hi, suangneu cihnopna Peter na hi hi. Hih suangpi tungah ka pawlpi ka lam ding hi. I will build my church. Ka pawlpi ka lam ding ci ahih manin ah tua hun laitakin lam nai lo cihna hi. Vantung gam kong honna tawhtangte nang Peter tungah kong pia hi. Lei-ah, Lai Siangtho masate ah, lei-ah na phelte vanah kiphel ding a, lei-ah na hente vanah zong kihen ding hi. A neu 20-na, hih thute gen khit tak ciang Khazih ahih lam kuama kiangah a gen lohna dingun khauhtakin thu a pia hi. Bang hangin ah Jesu pen Khazih ahih lam, Topa Pasian ahih lam, Gumpa ahih lam, Kumpi ahih lam, a nungzuite in mi khatpeuh kiangah a gen ding phal lo hiam cih leh a pawlpi phut nai lo cihna hi. Kha Siangtho tawh kidimsak nai lo, Kha Siangtho tawh kidim nai lo ahih manin ah i Topa Pasian pen leitungah muh theih dingin lawn theih ding om lai ahih manin a nungzuite in ah Topa Jesu pen kua hiam, ama hihna taktak mite tungah a gen ding phal nai lo bek tham lo in ah a gen lohna ding khauhtakin thu a pia hi, cih Lai Siangtho ahi hi. A nihna Lai Siangtho dingin ah Rome a lian 11. Rome khua pawlpi mite tungah sawltak Paul laikhak a lian 11. A neu 11 hong tang sim suksuak ning in ah, Rome laikhak a lian 11, a neu 11. Jew mite a puk uh ciangin siapai suak ahi uh hiam? Siapai suak lo uh hi. Amau mawhna hangin Gentile mite in hotkhiatna ngah uh hi. Gentile mite in hotkhiatna a ngah pen Jew mite in enna lungsim a neih theihna ding uh deihna ahi hi. Jew mite mawhna pen leitung mi khempeuh thupha ngahna suak a, amau ginat lohna pen Gentile mite hamphatna suak thei, suak ahih leh Jew mite khempeuh in hotkhiatna a ngah kim uh ciangin bangzah in hoih kan ding ahi hiam? A neu 15-na, amaute a kinialna hangin Pasian tawh leitung mi khempeuh kipawl theihna piang ahih leh, amaute a kisan hun ciangin a sisate nangawn a hinkikna hong hi ta ding hi. A neu 17. A kicing olive kung a hiangte kisatkhia in gamlak olive hiangte tawh kipeh hi. Gamlak olive hiang a cih pen Gentile thu-um mite gen nop nai kha ding hi. No, Gentile-te pen tua gamlak olive hiangte tawh a kibang na hi uh a, Jew mite hamphatna teng a ngahkhawm na hi uh hi. Tua manin olive hiang a kisatkhia tawh a kibang Jew mite simmawh bawl kha kei un. Note na kiphatsak theihna ding uh a thu om lo hi. Note pen a hiang tawh a kibang lel na hi uh a, note in a zungpi a hingsak hi loin a zungpi in note a hingsak ahi zaw hi. Note in eite tawh hong kipeh theihna dingin a hiangte a kisatkhia ahi hi, na ci nuam ding uh hi. A neu 20. Tua pen thuman ahi hi. Amaute in a up lohna hangun a kisatkhia hi a, note in na upna hangun amaute munah a om na hi uh hi. Tua ahih manin kiphatsakna lungsim nei kei unla, lamdangsakna tawh om khikhe zaw un. Pasian olive hiang ngeite dawm lo ahih leh note hong dawm tuan lo ding hi. Hih thu ah Pasian a migit mahmahna le a khauh mahmahna i mu hi. A khial mite tungah khauh mahmah a, ama migitna a kizop paisuak theihna dingin na up paisuak nak uh leh note tungah hong migi mahmah ding hi. Ahi zongin na zop paisuak kei uh leh note zong hong kisatkhia ding hi. Tua ciangin Jew mite in zong a lungsim uh khelin Pasian a up uh leh Pasian in a pehkik theihna ding vangliatna nei ahih manin amaute zong amau mun ngei mahah pehkik ding hi. Note pen na pian ngei uh gamlak olive kung panin hong kisatkhia in note pian ngei ahi lo a kicing olive kung tungah hong kipeh thei ahih leh a kicing olive kung tung panin a kisatkhia tawh a kibang Jew mite pen Pasian ama omna ngei ah a pehkik ding olzaw mahmah lai ding hi. A neu 25. Sanggamte aw, note in na theih ding uh ka deih thusim khat om hi. Tua thusim in Israel mite in a up lohna pen a tawntung ding thu hi lo hi. Pasian kiangah Gentile mite a pai ding zah in Pasian hun ciang dong, Pasian a zot hun ciang dong ding bek ahi hi. Tua hi a Lai Siangtho sungah kigelh mah bangin Israel mite khempeuh hotkhiatna ngah ding uh hi, ci hi. Hih Rom Lai Siangtho hih cin gensuk kik lehang Israel mite in ah Jesu pen a Messiah dingun sang zo nawn loin, a kumpi dingun sang zo loin, a Pasian dingun sang zo lo ahih manin singlamteh tungah that hi. Korin masa a lian 2 a neu 8. Amaute in a minthang Topa ahih lam thei uh hileh singlamteh tungah that lo ding uh hi. A theih loh man that kha uh in, a minam uh nial ahih manin Israel mite in a nialna, Jesu a san zawh lohna pen amau olive kung hiang a kisatkhia hi ci a, gamlak olive hiang pen inn laka kicing olive hiang tawh kipeh in ah kizomkhawm hi. A kammal dang khatah Israel minam bup in amau i minam Pasian dingin Jehovah Pasian khat bek a om, mihing banga leitung mite tan dingah hong pai pen sangkhial ahihna uh hangin, denin ah i Lai Siangtho sim masakna Khazih ahih lam, Khazih ka hih lam kuamah tungah gen kei un a cih pen Israel mite a sankhelh uh, singlamteh tungah a thah khit uh, si kivui tho kik a om khit tak ciangin ah leitung khempeuh ah pai kawikawi unla lungdamna thubucing tangko un cih pen a sih khit ciang hong gen kik pan hi. A vaikhak hangin vantung panin Kha Siangtho na ngah matengun Jerusalem ah na ngak un, ci hi. Luka a lian 24, a neu 47, 49, Sawltak a lian 1, a neu 4, 5, 8na sungah kimu hi. Tua ahih manin ah Israel mite in a san theih lohna, a san zawh lohna, Pasian nei kim lai, a Pasian uh a nilhna uh pen leitung mi khempeuh, a um thei mi khempeuh a dingin ah tua Pasian khat i san theihna kongpi hong kihonna hong suak a, ahi zongin tua pen a tawntung ding hi lo in ah, Pasian kiangah Gentile mite a zuan thei zah ding khempeuh a zuat khit tak ciangin, hih thupiang pen Israel mite enna lungsim, amau le amau a kiphawk theihna lungsim a neih theihna ding Pasian nasepna ahih manin, Gentile mite in ah Pasian kiangah a zuan ding zah a zuat khit tak ciangin ah Israel hun hong tung kik ding a, Olive hiang uh hong kipeh kik ding a, Israel B-side a kici hong kizom kik ding hi. I Lai Siangtho simna khempeuh Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tuni in ah bang gen ning hiam cih leh, pawlpi a kici, pawlpi hun a kici pen a tuam velvel ahihna gen ding hi hang. The distinctiveness of the church. Pawlpi pen hun dangte tawh a kibat lohna. I Lai Siangtho simna ah Jesu in tua pawlpi pen keima phuh pawlpi ahi hi, ci hi. Jesu in keima suangpi ka hi a, hih suangpi tungah ka pawlpi ka phut ding hi, ci hi. Jesu in a pawlpi pen amah suangpi tungah phut in ah Peter tungah phut lo hi. Midang khatpeuh tungah phut lo hi. Mi minthang khatpeuh tungtawnin phut lo hi. Ahih kei leh kumpite thuneihna tawh vaihawmna tungtawn a pawlpi phut lo a, Jesu in ah ama pawlpi ama tung ngiat ah phut in ah, a tua a phuh pawlpi kong honna tawhtang pen Peter tungah ap hi. Nungzui 12 sung pan Peter tungah ap hi. Tua ahih manin ah hun beisa in ah Adam hun ahi zongin, Noah hun ahi zongin, Abraham hun ahi zongin, Jacob-te hun ahi zongin, Mosi hun ahi zongin ah pawlpi ka phut hi, suangpi tungah pawlpi ka phut hi cih kammal khatvei zong kizang lo a, tua ahih man hih pawlpi hun pen a tuam ngiat, thudang hun tawh kibang thei lo, hun dangah a om ngei lo. Jesu pen leitungah kum 3 le lang sung vantung gam hong nai zo hi cih thute ahi zongin, dam lo namcin khempeuhte damsak in ah, bilngawngte khuazasak in, khelbaite lam paisak in ah, miphakte damsak in, ahi zongin tua hun sungin a pawlpi phut lo a, pawlpi ka phut ding hi, cih gen hi. Jesu leitung a vak in ah, lungdamna thute gen in ah, kum 3 le lang sung na a sep khit tak ciang, si kivui thokik a, ni 40 sung vaikhakna nei in ah, a pawlpi phut nai lo hi, ka pawlpi ka phut ding hi, ci hi lai hi. Ahi zongin hun beisa den a i cih mah bangin Adam, Abraham, Mosi khang hun a om ngei nai lo. Jesu mahmah leitung a vak laitakah a pawlpi a phut nai lo. Ka phut ding hi cih a tuam ngiat ahihna khatna hi. A nihna, Jesu in ah a pawlpi a phuh pen bangci phuh hiam cih Korin masa lian 12 a neu 13na sungah gelh hi. Sawltak Paul in ah bangci hiam cih leh, pumpi na tuamtuam tawh na genteh in ah, Kha Siangtho in Jesu Khazih pumpi a suak dingin hong baptize hi, ci hi. Tua leh Jesu in ah pawlpi pen keima pumpi ahi hi. This is my body. Hih pen, hih pawlpi pen keima pumpi hi, a cih pen pumpi bangci suah hiam cih leh, vantung panin vangliatna na ngak un a cih Pentecost pawi ni in ah Kha Siangtho hong kibuasuk in ah, tua Kha Siangtho hong kibuak ni pen a pawlpi a phuh ni hi a, Korin masa a lian 12 a neu 13. Kha Siangtho in ah tua Jesu pumpi a suak ding in ah Kha Siangtho tawh a mite kidimsak in ah, Sawltak a lian 2 a neu 41, 42 i sim tak ciang, pawlpi mi 3000 kibehlap hi ci hi. Sawltak a lian 2:40na pawlpi mi kibehlap khin ta. Tua le koi mun san tak lian a pawlpi hong kiphut hiam cih leh, Sawltak a lian 2, a neu 1, 2, 3, 4 sim tak ciang, vantung panin Kha Siangtho hong kibuasukin amaute khempeuhte tungah a tung hi. A leite uah mei bangin ah kuangin ah Kha Siangtho tawh kidim ciat uh a, a vekun Kha Siangtho tawh kidim in ah kamtuam a pau uh hi. Kamtuam pen Kha Siangtho hi lo hi. Note bang sia la la la, ba la la la, note bang kamtuam pau thei hi teh, kamtuam pen Kha Siangtho hi lo hi. Ahi zong ute naute, Pasian in ah a Kha Siangtho a buak tak ciang, Kha Siangtho a ngah mi khempeuh kamtuam in pau hi, ci hi. Topa Jesu in minthanna khempeuh tang ta hen. Tua ahih manin ah amau Kha Siangtho ngak, vangliatna ngak, ni bangzah ngak, ni 10 sung ngak. Pentecost pawi ni tawh kituakin Kha Siangtho hong kibuak a, tua Kha Siangtho a kibuak ni pen pawlpi, Jesu Khazih pawlpi, a suangpi tungah, hih suangpi tung ka pawlpi ka lam ding a cih a tangtun ni pen Pentecost pawi ni AD 33 kum ahi hi. Pentecost pawi pen tua man tamveipi tak kibawl hi. Tuni ciang dong Pentecost Day kibawl hi. Ahi zongin Jesu Khazih pawlpi, Jesu in pawlpi ka lam ding hi, hih suangpi tungah ka pawlpi ka lam ding hi a cih pen AD 33 kum a Pentecost pawi ni a nungzuipite le thu-um mi 120te tawh kibuak ni pen pawlpi kiphuh ni, pawlpi kipat ni hi a, tua ma peuhmah in pawlpi khat zong om nai lo hi. Tua ma peuhmah in pawlpi ding ngei lo hi. Tua ma peuhmah in Jesu Khazih pawlpi zong om ngei lo hi. Hun beisa ah a om ngei lo. Pawlpi a kiphuh ni pen Pentecost pawi ni, Kha Siangtho a kibuak ni in ah, amaute in Kha Siangtho ngah in kamtuam pau uh a, tua bangin a om lam uh lamdang mipi pawi simte in lamdang a sak tak uh ciangin ah, hih mite zukham hi ci uh hi. Ahi zongin amau teng lak panin ah nungzuipi sawltakpi ahi Peter hong dingto in, tuhun zingsang nai 9 hi a, ei Judahte ngeina zu nek hun hi peuhmah lo hi. Joel a lian 2, 28, 29. A genkholhsa mah bangin a Kha Siangtho ni tawp ni tak ciang ka bua ding a, na tanu na tapate tungah ka bua ding a cih a tangtung ahi hi. Thu tampi tak gensuk in ah, na thah uh Nazareth khuami Jesu pen Topa Khazih in ah piang khin zo ahih manin ah, ci-in a gen tak ciangin ah, hih mite in ah Jesu pen Topa lah hi kei, Khazih lah hi kei, hih mawhna hangin ah, thahna mawhna hangin ah mawhsakna om a leh kote le ka suan le ka khakte in thuak ta in ci-in kiciam uh ahih manin, a mawhna uh liansa lua mahmah ahih manin, aw tua Jesu that kha mah ung ei. A lungsim sung uah Kha Siangtho na sem in, the conviction of the Holy Spirit. Kha Siangtho in mite mawhna lungsim pholak a cih amau sungah tung hi ding hi ven. Ka mawhna uh lian lua mahmah, Jesu that kha mah ung ei. Sanggamte aw, hih mawhna pan bangci suahtak thei ding ka hiam a cih tak ciangin, Jesu in ah tawhtang a piak, vantung gam kong honna tawhtang a piak Peter in, sanggamte aw, na vekpi un na mawhna uh kisik kik un. Bang mawhna kisik kik ding? Jesu pen Pasian a san zawh lohna mawhna, Jesu pen Messiah a san zawh loh mawhna, Jesu pen a kumpi ding uh a san zawh loh mawhna tawh a thah uh. Tua pan kisik kik ding. Jesu that kha mah ung ei. Jesu tungah khial lua mahmah ung ei. Ka Pasian uh hi ei, ka Messiah uh hi, ka kumpi uh hi cih amaute lungsim sungah Kha Siangtho na sem hi ding hi ven. Peter in ah, na mawhna uh kisik kik unla, na mawhna hong kimaisak theihna dingin Jesu Khrist min tawh kituiphum un. Tua bang na hih uh leh Pasian piak, na mawhna hong kimaisak dinga Pasian piak khong Kha Siangtho na ngah ding uh hi. Hih pen note, na tate le leitung gamla om mi khempeuhte, Pasian sapsa mi khempeuhte a ding hi. Ci-in a gen tak ciangin ah Peter thu a gen mit a za mite in ah a lungsim sung uh ah mawhna ahi a nei lai hi lam kiphawk kikin kisik kikin, tua ni-in ah Jesu Khrist min tawh mi 3000 kibehlap in ah a kituiphum in ah, hih ci gen to suak leng Samaria Philip tungtawnin Jesu min tawh mite kituiphum in ah, Peter le Johan tungtawnin ah Kha Siangtho a ngah theihna amaute lutungah khut a ngah tak ciangin ah Kha Siangtho ngah hi ci hi. Sawltak Paul uh ci ni, tua hun lai-in Saul hi in ah, Sawltak lian 9-na ah thu um mite bawlsiat ding a pai tak ciangin ah Kha Siangtho Damascus khua a tun ma-in kappa in a mit tawh hi. Ahi zong Damascus khua sungah Ananias a kici siampi khat na om in ah, tua pa tungtawnin ah Sawltak Paul uh in damna ngah bek tham loin, siampipa in ah, bangtan vei ngak lai ding na hi hiam? Manlang takin na mawhna hong kimaisak theihna dingin ah ama min, provoke his name, ama min, tua Topa min lo inla, tui sungah na mawhna teng sawp siang in, ci hi. Tua mun sanah Jesu min kigelh lo a, Topa min kici a. Ahi zongin sakol tung panin a puksuk tak ciangin ah Saul in ah, Topa Adonai, Topa, Topa aw, kua na hi hiam? Ci-in tua Topa min dong a, tua a kap paipa in ah, na hong bawlsiat Jesu ka hi hi, ci ahih manin ah, Topa min tawh na mawhna tui sungah sawp siang in, a cih, Topa min a cih pen Sawltak Paul uh in ah Topa min na dong khin in ah Jesu ahih manin ah Jesu min tawh Sawltak Paul uh kituiphum hi. A lian 10, Sawltak a lian 10-na sungah Peter in ah thu a gen laitakin ah Gentile mi ahi Cornelius le a innkuanpihte in ah Kha Siangtho ngah hi. Kamtuam a pau uh hi ci. 11-na Peter in ah sianpiah kikna ah Pentecost ni-a Kha Siangtho hong kibuak cil lai lian mah tawh kibangin ah hih mite in zong Kha Siangtho tua dan lian ngah uh hi. Tua ahih manin ah Gentile ahi zenzen uh hangin Kha Siangtho ngah ahih manin ah ei nial thei hi lo hi ci-in ah Peter in a gen tak ciangin Jerusalem khuapi a om thu um mite in zong Gentile mite in ah Pasian thu sang thei mah in, a san theih mah ding uh hi ei ci-in ah hong thukimpih in ah Peter in ah amaute Jesu Khazih min tawh tui a kiphumna dingin ah thu a pia hi ci-in ah, tua tak ciangin ah amaute tam lai nadingin ah a kho uh hi ci. Hih teng ka genna bang hang? Kha Siangtho kibua-in, Kha Siangtho i ngah tak ciangin Khazih pumpi a kisuak hi a, tua Khazih pumpi a suak mi khempeuh pen Jesu keima Pasian hi, Jesu keima Topa hi, Jesu keima Gumpa hi, Jesu a sihna pen a kisan zawh loh, a kisankhialhna, keimah man ka sankhialhna, keima tanga si ngiat hi, keima mawhna in Jesu that hi cih a um mi ahih nak leh Jesu min a kituiphumin Kha Siangtho a ngahte pen Jesu pumpi ahi hi cih a gen nuam i hi hi. Tua pen ka pawlpi ci hi. Tua bang Kha Siangtho tawh kidim a, Jesu min a kituiphum a, Kha Siangtho ngah kamtuam pau cih pen hun beisa Abraham hun, Adam, Noah te, Mosi hunah khatvei beek hih bang dan piang ngei lo hi. Pawlpi hun pana a piang pan thu ahi hi. Nambat thumna, Korin masa lian 6 a neu 20, Korin masa lian 7:23 i muh tak ciangin ah Jesu in ah tua pawlpi pen ka sisan tawh ka lei hi ci ngiat hi. A kilei ngiat ci hi. Tua ahih manin hih pawlpi pen Jesu in ama sisan tawh a lei ngiat, tua sisan tawh a kipsak ngiat, tua sisan, ama sisan ngiat tawh a phuh pawlpi ahi hi. Jeremiah lian 31 neu 31 pan 34, Ezekiel lian 16 a neu 60, 62, Hebru a lian 8 a neu 13 i muh i sim tak ciangin ah thukham pen Israel mite in ah thudon loin zui nuam lo ahih manin ah ken zong amaute ka thudon nawn kei ding hi. Tua ahih manin ah Israel mite tawh thuciamna thak ka bawl ding a, a lui dan hi nawn loin, suangpek tungah gelh nawn loin amau i lungtang tungah ka gelh ding hi, Pasian in ci hi. Hebru a lian 8, 13. Thuciamna thak a bawl tak ciangin thukham lui in, thuciamna lui in thu nei zo nawn lo, bangmah kimang nawn lo hi, cihna ahi hi. Ci ahih manin ah hih pawlpi pen thukhun thak, the new covenant, thukhun thak pawlpi hi. Thukham lui dan hi nawn loin a thak sitset, a lui tawh kibang lo, cihna ahi hi. Galati Lai Siangtho a lian 3 a neu 27, Mangmuhna a lian 19 a neu 6 pan 10, Ezekiel a lian 16 a neu 6 pan 14 i sim tak ciangin ah, hih teng a tomin i kaihkhop ciang, hih pawlpi pen Khazih i zi, Khazih i zi ci hi. Zi cih tak ciangin ah mopuan nei ding cihna hi, mopawi om ding cihna hi. A sawt lo mopawi om ding hi. Tua mopuan pen nin thei a, den tak ciangin ah Mangmuhna a lian 2, a lian 3na sung pawlpi sagih sungah zong gen ni in ah, a puan a ninsak nai lo tawmkha om ahih manin ci hi. Ama zite cih pen a puan a ninsak lo, ngo le paktaka a koih pawlpi, thu-um mite, ama zi dingte hi. Hih pawlpi pen Pasian in ah Israel mite tungtawn hong piak ahi hi. Bang hang hiam cih leh a nungzui 12te Israel minam sit vive uh ahi. Gentile-te khat zong kihel lo hi. Bang hangin ah minam khat bek tungtawn in ah Pasian leitung mite hong kizom hiam cih leh, vantung leitung na khempeuh a bawl Pasian pen kuamah mah in bia nawn loin, Adam khang panin ah Noah khang ciangah mite sia ahih man leitung mi khempeuh Noah te innkuan lo buang Pasian a vekin that mang khin a, Noah pan khang li, khang ngana, khang gukna ah Babel tausang kilamin ah Noah mahmah dam lai hi leh kilawm a, tua hun ciangin zong Pasian thu kuaman zui nawn loin ah Noah pan khang 10na, Abraham hun tak ciang leitung mi khempeuh in ah a nungta Pasian khat bek pen um nawn lo, bia nawn lo ahih manin ah Abraham bek in ah na bia lai kiukiau hi. Pasian maipha Abraham in mu ahih manin ah Abraham tawh thuciamna kip na bawl a, a suan le a khakte vunatna tawh na cip, na ciamteh hi. Tua panin ah Israel hun tak ciang, Jacob hun tak ciangin ah Pasian Abraham, Isaac, Jacob tunga a thuciamnate na zom suakin, ahi zongin amau i suan le khak lo leitung mi khempeuh in ah, peuhmah in ah Pasian khat bek bia nawn loin Pasian tampi bia in, a nungta Pasian thei nawn loin a nungta lo singkung suangkung pasiante na bia uh ahih manin ah Israel suan tawh Mosi hun tak ciangin ah Pasian thukham, vantung leitung Pasian thukham Israel-te tungah, Mosi tungah pia lo hi leh a nungta Pasian a om lam tu dongin ah kuaman thei lo ding ahih manin ah Israel mite pen kuama hazat thei lo, kuama i simmawh thei lo, kuama i nawlkhin thei lo, Pasian a gup mah ding na na hi. Tua thuman thutak pen hong kizom paisuak in ah tu hun tak ciang i pawlpi hun nangawn ah zong pawlpi a phuh tak ciang Israel-te tungtawn in ah pawlpi hong phut hi a, pawlpi hun sungah leitung minam khempeuh, Israel zong pai, Greek zong pai, minam khempeuh hong kaikhawm kik in ah hong gawmkhawm kik, minam khempeuh a gawmkhawm ama pumpi pawlpi ahi hi ci i gen nuam hi. Marku lian 19 neu 15, Sawltak lian 15 a neu 14 pan 15, Galati a lian 3 a neu 28, Jew, Greek cih om lo. Efesa lian 3 neu 3 pan 10. Hih pawlpi hun sungah mi siangtho cih pen Jesu pen Honpa Gumpa sanga, Pasian a sanga, Messiah sanga, Kumpi a sanga, amah um mi khempeuh Jesu min tawh kiphumin Kha Siangtho in kamtuam pau in siangtho nuntakna nei mi khempeuh minam deidan kuamah om lo in ah Jesu in keima pawlpi, keima pumpi, ka zi, thuciam thak, minam khempeuh a kigawm kik Jesu min hangin cih tua teng hi a, a tuam vilvel Abraham hun, Adam hun, Mosi hunte tawh a kibang ngiat lo a tuam vilvel ahihna thu phawk ding hi hang. Tua pen Pentecost ni AD 33 kuma hong piangkhia Jesu Khazih in ah amah suangpi tung a lam sawltakte tungtawnin ah a kizom paisuak ahi hi. Efesa a lian 2 a neu 19 pan 22. Tua leh hih thu masa pen a khupna hi dan bawl ding hiang. Pawlpi pen Israel hi lo hi, ci gen ding hiang. Khat veivei ei thu um tate in ah, kei pen Israel minam ka hi hi. Bang hang hiam cih leh Israel Pasian, Abraham Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian, i Pasian kibang ahih manin ah ci. Tua bang hi lo hi. Pawlpi pen pawlpi in ah Israel pen minam ahi hi. Taksa minam ahi Israel minam pen. Ei pen khalam Israel zong hi tuan lo in ah, taksa Israel zong hi tuan lo in ah, Pasian i mo Jesu Khazih pumpite i hi hi. Israel pen Paikhiatna lian 19 a neu 6, Rom lian 3 a neu 1, 2, Rom lian 9 a neu 5, Korin masa lian 10, 32nate i muh tak ciangin ah Israel minam pen Pasian in leitung taksa minam dinga ama minam, teeltuam minam dinga a phuh hi, a bawl hi in ah pawlpi pen a tuam hi. Israel le pawlpi kibang lo hi ci gen nuam hang. A nihna, kumpi gam, Pasian gam cihte tamveipi tak Tuiphumpa Johan tungtawn ahi zongin, tua khit tak ciang Jesu kammal tungtawn pan tamveipi tak za hi hang. Ahi zong pawlpi i cih pen kumpi gam cihna hi lo hi. Pawlpi cih pen Pasian gam cihna zong hi lo hi. Vantung gam cihna zong hi lo hi. Kumpi gam cih tak ciangin ah Jesu Khazih pen second coming, a nih veina hong paisuk tak ciangin ah leitungah kumpi gam phut ding hong pai ding a, tua hun tak ciangin ah tulai danin ah natna, pulnatna cih om nawn loin, gal kidona cih om nawn loin, leitungah kilemna om ding a, damna om ding a, khansawtna om kik ding a, Isaiah Lai Siangtho a lian 65, 66te i sim tak ciang kimu hi. Tua bek tham lo Mangmuhna a lian 20 a neu 4 nga i sim tak ciangin ah Jesu in ah kum 1000 sung a uk ding hi. Cih tua kumpi gam i cih pen a zaw deuh in ah kum 1000 manna a genna hi in ah, ang tua kum 1000 manna sungah hih tulaitaka pawlpi a mi siangtho gupkhiatna ngah mite zong kihel ding i hih manin ah, ahi hang kumpi gam le pawlpi pen a kibang hi lo i cih gen nuam hi hang. A thumna ah, mailam thu piang ding khempeuh pen hih leitunga mailam thu piang ding, Daniel thu a nget, a ngetnget tak ciangin ah Pasian mailam thu piang ding khempeuh lak hi. A lahna sungah mailam thu piang ding pen kal 70 bek hi ding hi ci hi. Daniel a lian 9 a neu 25 pan 27. Ka gen nop bang, hih pawlpi pen Daniel nipi kal 70 sungah kihel kha lo hi. Daniel in ah a muh ding Pasian in ah Daniel i mangmuhna na lak lo hi cih pen gen nuam hi hang. Bang hang a ken tua gen ka hiam cih leh, Daniel nipi kal 70 sungah hih pawlpi hun a kihel kha hi leh, Jesu in ah leitungah kum 1000 a uk hun nangawn a val ding hi ta hi. Bang hang hiam cih leh nipi kal 70 mun 70, nipi kal 70 mun sagih maw, kal khat ah ni 7 ta om nei a hoih ciang a, 449, kum 449. Daniel in a vision a muh pen BC 580 kim pawl hi. 580 kim pawl hi BC. Tua panin ah Daniel nipi kal 70 a vekin ah leitung tulai kal in tuahto ni ci leng, Daniel nipi kal 70 bei khin ding a, Jesu in ah leitungah kum 1000 a uk nangawn kheng a kum 1000 val bang bei to lai ding ahih manin ah, leitung mite i tulaitaka nang le kei in ganan i tuat dan tawh hih kituat thei lo hi cih khatna. A nihna ah, Efesa Lai Siangtho a lian 1 a neu 9 pan 11, a lian 3 a neu 3, Kolosa Lai Siangtho a lian 1 a neu 26, 27 i sim tak ciangin ah, tu laitaka Khazih hangin ah minam pawl nihte pawlkhat leitung mite deidan om het lo in ah gupkhiatna i ngah theih pen tanglai mi siangthote tungah kigen kha ngei loin zong kipulak loin ki-imcip hi. It is a mystery. Thusim ahi hi, ci hi. Tua ahih manin ah hih pawlpi hun pen Pentecost ni, AD 33, Pentecost ni a hong kiphut pen kum bangzah sawt ding hiam cih pen leitung mite kuamah mah in theihkhuan om lo in ah, Pa Pasian bekin a thei hi. Tapa in zong thei lo hi ci lai Jesu in. Bang hangin ah Tapa in thei lo a, kua khat bekin thei lo a, Pa Pasian bekin thei hiam cih gen hiam cih leh, Jesu sungah hihna nam nih om a, mihing hihna le Pasian hihna om a, a mihing hihna tawh a gen ahi hi. Ama sungah om pen man Pa Pasian ci zel hi. A sih ding tak ciangin ah, ka Pasian, ka Pasian, bang hang taisan na hiam ci hi. A sunga om Pasian a taikhiat ciang amah si thei hi. Ama sunga om a man bang hanga ka Pasian ci thei? David in zong ci thei zel hi. La lam tawh kisai thu a gen kamsangte zong ci thei zel hi ve mate. Ka kha aw Topa phat in, ka khut aw Topa phat in, ka lei aw Topa phat in, ka nuntakna Topa phat in. David in a sunga a kha pen, ka kha aw Topa phat in ci hi. Ka khut aw Topa in phat in ci. A kha a tuam maw? A khut a tuam maw? Hi lo e, lakam kamsang ahihna tawh kammal tua dan a kizang zel zel ahi hi. Tua mah bangin ah Jesu in ama sunga om pen Pa Pasian, ka Pa, ka Pasian ci thei a, amah hih leh kiniamkhiatna tawh kidim in ah Pasian tawh kizakim ding hanciam loin, he emptied himself. Bangmah lo bangin ah amah hong kiniam, hong kibawl, hong kiniamkhiat tawmzaw a ci-in ah Philippi Lai Siangtho a lian 2, a neu 6, 7, 8na sung a gen mah bangin ah amah bangmah lo in ah kiniamkhiat in ah a sunga om a Pasian hihna a gen tak ciangin ah Pa Pasian bekin ah tua hun, tua ni le nai thei ding hi ci-in gen hi. Ka gen nopna bang, hih pawlpi hun pen a kipat hun kithei a, Pentecost pawi AD 33 ni. A bei hun pen a ni le a nai, tua hun hi cih pen kuamah theihkhuan pia lo in ah, zan a guta bangin kong pai ding hi. Mite a ihmut kal kong pai ding. Tua ahih manin ah nungak a pil ngate bangin ah a khuai mei, a meitui thunsa in ah na koih un, tua mah bang na koih un a cih a genna tua hang hi. Theihkhuan kuamah pia lo hi. Ka gen nopna bang, Daniel nipi kal 70 sungah hih pawlpi hun a vision sungah kihel kha lo hi cih gen nuam hi hang. Tua leh pawlpi hun sungah piangthakte, mi siangtho ahi dingte sungah upna nam nih gen nuam hi hang. A piangthak veve upna nam nih om hi. Mangpau in ah saving faith and living faith ci-in ah ka gen a. Saving faith i cih tak ciangin ah gupkhiatna i ngahna dingin ah upna. Tua khit tak ciang living faith cih tak ciangin ah gupkhiatna a ngah khinsa mite in ah tua upna tawh nuntakna cihna hi hi. A masa in ah gupkhiatna i ngahna ding upna, saving faith, gen masa nuam hi hang. Khatna, Jesu pen ka mawhna in that kha hi cih upna nei ding hi. Gupkhiatna i ngahna dingin ah a masa penpen upna, Jesu pen ka mawhna in that kha hi cih upna nei ding hi. A kammal dang gen ni ci leng, Jesu sihna pen keimah mawhna hang hi. Tua mawh nei a that mite lakah kei zong kihel kha hi. A thatte in a that hun laitakin ah Pasian a sang zo lo, Kumpi a sang zo lo, Messiah a sang zo lo, Honpa a sang zo lo. Tuate mah bangin ka mawhna lian mahmah hi cih khatna upna nei ding hi hang. A nihna, Jesu thahkhakna pan mawhna kisik kik ding. Na mawhna kisik kik un a cih pen nang bang mawhna nei na hiam? Na kisik kik ding bang mawhna nei hiam cih pen na mawhna na theih kul hi. Ka mawhna ka theih kul hi. Leitungah mawhna hong pianna i theihsa hi. Adam in ah singgah na ne kha hi. Tua hangin leitungah sihna hong piang, natna hong piang in ah mawhna hong piang hi. Luahsuk mawhna kici hi, Roma lian 5 a neu 12na. Adam te i mawhna pen a kiluahsuk, kiluahsuk hi a, naungek nangawn suakta lo in ah a kimawh hi. Leitung mawhna kici hi a, nang le kei bawl hi lo in ah i luahsuk, i luahsuksuk. Ahih manin tua pen Jesu in ah leitung mawhna puakhia Pasian Tuuno kici mah bangin singlamteh tungah hong sih tak ciang, leitung hong pai tak ciangin ah tua leitung mawhna guipi satkham ding, sattat ding, a luzang pan tuansil dingin ah hong paisuk hi a, a sih man nangawn in ah leitung mawhna puakhia ci-in ah tuiphumpa Johan in ah Jesu a muh tak ciangin ah gen in ah, Johan a lian 1, 29. Jesu mahmah a sih tak ciang, "It is finished." A zo zo hi, man ta hi, kizo ta hi, ci hi. Jesu in ah nang le kei upma, nang le kei mawhna kisik kik ma in ah tua i luahsuk mawhna khempeuh hong maisak khin zo a, hong tan khin zo a, ahi zong i mawhna bang kisik kik ding ei? Jesu a kithah khakna, Jesu singlamteh tung a kithahna pen keima mawhna hang hi cih nang na up nop le um nuam thei, na up nop kei leh nial thei na hih manin ah na up theihna le up theih lohna pen Jesu tungah kinga lo a, Adam tungah kinga lo in ah nang tungah kei tungah kinga ahih manin ah, aw Jesu pen ka mawhna hong that kha mai. Ka mawhna lian lua mahmah hi Topa, nangmah kong that nawn kei ding hi. Nangmah mah ka honpa, ka gumpa na hi. Ka Topa na hi, ka Pasian na hi, ka Messiah na hi, ci i san theihna pen tua i thahkhak mawhna pan i kisik kikna ding ahi hi. Jesu thatkha mi khempeuh in a um in om kei zong, Jesu sihna pen mi khempeuh mawhna hang hi. Ahi zong Jesu pen ka Pasian hi kei, Jesu pen keima thei kei a cih leh tua mawhna pen kimaisak thei lo hi. Pa gensiate mawhna kimaisak ding a, Tapa gensiate mawhna kimaisak ding a, Kha Siangtho a gensiate hi leh a mawhna kimaisak lo ding a cih pen bang hiam cih leh, pawlpi hun a gupkhiatna thu a sang thei lote a mawhna a kimaisak theihna ding om lo ahih manin, mawhna a kimaisak thei lote vantung gam tung thei lo ding hi. Lai Siangtho pen gupkhiatna thu bek kigenna hi lo in ah, a um lo mite in ah mawhna thutanna a thuahna ding ahi hi, ci-in ah kigen hi. Marku lian 16, a neu 16. Tua ahih manin ah hih gupkhiatna thu ah article number 1na, Jesu nang bangci up? Na Pasian na um hiam? Na kumpi ding na um hiam? Na Topa ding na um hiam? Na honpa ding na um hiam? Na hong tankhiapa ding na um hiam? Na mawhna in thatkha hiam cih pen article number 1na ahih manin ah, tua na san theih masiah na mawhna kimaisak thei lo ding a, ka mawhna kimaisak thei lo ding hi. Ahi zong tua i mawhna hong kimaisak theih nan tua i up kul a, i mawhna pan kisik kul hi. Tua hi leh um khin, Jesu ka honpa hi, Jesu keima mawhna tangin si hi, Jesu in ka Pasian hi, ci na up khit ciang na mawhna mai hiam? Mai nai lo hi. Na mawhna a mai theihna dingin ah Kha Siangtho na lungsim sungah na sem hi pan hi. Convict. Kha Siangtho hong convict, Kha Siangtho na sungah mawh nei na hi lo hong kiphawksak, feeling hong pia, mawhna hong kisik kiksak, mawhna kisik kikna gupkhiatna hi na hi nai lo. Gupkhiatna na ngahna dinga i mawhna, mawh nei mi i hih lam Kha Siangtho na a sepna hi pan hi. Tua leh Jesu honpa gumpa sang khin ta, na Pasian a sang khin ta, na tanpa ding a sang khin ta, na Messiah na kumpi a na san khit tak ciang, Jesu pen, aw, keima mawhna in that kha mah hi, keima khelhna, keima i ginat lohna in Jesu that hi ci na tel khit tak ciangin ah, na mawhna nang kisik kik, khial kisa mahmah. Tua na khial na kisak mahmah, na mawhna na kisik kikna hong kimaisak theihna ding lampi khat Pasian a hehpihna tawh thukhun khat hong bawlsak a, tua pen bang ci? Jesu min tawh kituiphum lecin na mawhna hong kimaisakin Pasian piak Kha Siangtho na ngah ding hi. Sawltak a lian 2, a neu 38. Cia ahih manin ah Jesu honpa gumpa sang na Pasian na san khit tak ciang, na mawhna in that hi ci-in na mawhna na kisik khit tak ciangin ah Jesu min tawh na kituiphum leh, aw Jesu ka sang thei takpi mah hi. Ka mawhna ka kisik kik takpi mah hi. Ama sihna ka si khawm hi. Ka kivui khawm hi. A thawhkik mah bang ka thokik khawm ding hi, ci na upna ahih manin Jesu min tawh kituiphumna pen gamtat pha hi loin, Jesu min tawh kituiphumna pen pumpi nin sawpsiatna hi loin Pasian thu mang ahi hi. Peter masa lian 3 a neu 21 a cih mah bangin ah Pasian thu mang a Jesu um a, Jesu min tawh na kituiphum leh Pasian piak Kha Siangtho na ngah ding hi. Hih in Pasian kammal ahi hi. Tua teng pen bang saving faith ahi hi. Gupkhiatna i ngahna dingin ah upna ahi hi. Tua teng na hih khit tak ciang nang gupkhiatna ngah ta, Kha Siangtho ngah, Jesu pumpi hi ta, Jesu zi hi ta. Tua leh nang Jesu zi hi khin, kei Jesu zi hi khin, Jesu pumpi hi ta, Jesu pawlpi hi ta. Living faith gen ding hi hang. Gupkhiatna a ngah mite i nuntakna. Sawltak a lian 2 a neu 42na ah, tua thu um mi teng in ah ken gupkhiatna ngah khin ka hih ciangin ah kei thu thu in om ning cih lungsim nei loin, ka ut bangbang om ning cih lungsim nei loin, hih Kha Siangtho hong kibua Jesu i nungzuipite sawltakte tung panin ah thu sinin kipawlkhawmin, thu ngenkhawmin, biakna piakhawm uh hi, ci hi. Hih upna, sawltakte upna na neih khit tak ciangin ah sawltakte up bangin umin, sawltakte hilhna bangin ah nang zong hilhin, sawltakte lamet bangin nang zong na lamet a, tua upna kibang teng tawh na omkhop a, upna kibangte tawh thu hilh khawmin, thu gen khawm na omkhop leh tua pen living faith, a hing upna na neihna ahi hi. Gupkhiatna ngahna ding hi lo in ah, gupkhiatna a ngahsa mite a nuntak paisuakna ding, a puk lohna dingin ah nuntakna khatna hi. A nihna, sawltakte tawh upna kibang ding, sawltakte tawh thuhilhna kibang ding. Galati lian 1 a neu 6 panin ah 8. Nang piangthak kici, kei piangthak kici in ah sawltakte tawh i upna kibang lo in ah i thuhilh a kibat kei leh sawltakte tawh i tunna kibang lo ding cihna hi a, nang le kei vantung gam tung dingin ah Pasian sap i hih manin ah na thugen, na thu up, na thuhilh khempeuh pen sawltakte tawh kibang hiam cih pen kisit den ding cihna ahi hi. Thumna ah sawltakte tawh lametna kibang ding. Thessalonika masa a lian 4 a neu 13, 17. Jesu Khazih pen a mi siangtho a pawlpite la dingin ah meitung ciang pai ding a, Khazih sungah a sisa mite hong tho masa ding a, i makhelh kei ding hi. A nungta lai eite in ah vankim lai-ah Khazih hong paisuk i dawn ding a, Khazih sungah sisa mite hong tho masa ding a, Jesu vankim lai i dawn khawm ding hi. Tua tawh na dah na kah na lunglen uh ciang na kihehnem un ci hi. Lina, sawltakte mah bangin tawlngak hun om loin lungdamna thubucing tangko ding. Thupi mahmah hi. Sawltak a lian 18 a neu, sorry, Sawltak a lian 19 a neu 8 panin ah 10 ciang i sim tak ciangin ah Paulu in ah Efesa khua ah kum 3 le a lang sung na sem hi. A khualzin a nih veina bang in ah, a thum veina bang kik in ah, a kigawm in ah kum 3 le a lang sung na sem hi. Nisimin inn khat khit inn khat lungdamna thu a gen hi ci. Kum 3 le a lang sung nisimin thu gen hi. Sabbath tang man lo hi. Tawlngak hun hi lo hi, tu laitak ute naute aw. Nisimin lungdamna thubucing tangko a i kalsuan ding hun ahi hi. Monday ni zong paikhia in, Tuesday zong paikhia, ni nih ni, ni thum ni, ni li ni, ni nga ni, ni guk ni, ni sagih ni, sun tawh zan tawh, in season, out of season. A hun tawh hun lo tawh cih bang om lo. Jesu in bang ci, sun ni a tan lai teng kong sawlpa na ka sem ding hi. Kuamah in a sep theih nawn loh zan hun hong tung ding ci, ute naute, i sep theih nawn loh hun hong tun ma in ah, sun tawh zan tawh i sep hun hi a, sawltak Paul mah bangin ah tawlngak hun om lo in ah, Sabbath ni tawlngak in, Sabbath ni hi nai lo hi. Sunday ni na bia hiam? Sunday ni bek in, Sunday ni siangthosak kei in. Ni khempeuh Topa in ah a siangtho hong zat ding hi zaw hi. Topa minthanna tang ta hen. I Sabbath ni taktak Jesu ah tawlnga ding hi hang. Jesu ah tawlngakna Sabbath na i cih pen bang hiam cih leh 24 hours hi lo hi. Aeon hi zaw hi. Aeon a khiatna bang, tawntung tawntung in ah ni tum cih om nawn lo, sun cih kisam nawn lo, zan cih kisam nawn lo. Amah tawh tua ni tak ciangin ah tawlnga in ah ni le khate kisam nawn loin, Jesu pen i ni hong hi ta ding a, Jesu pen i khuavak hong hi ta ding a, Jesu tawh a tawlnga dingin ah Pasian in ah hih leitungah shadow, a lim hong piang lai ding thute pen Israel mite tungah a lah hi a, tu laitak pawlpi hunah Sabbath hun hi lo in ah, bang hun hi lo in ah, lungdamna thubucing bang hun bang hun a tangko hun hi cih pen ka gen nuam a, sawltak Paul i nuntakna tungtawn ah mu thei hi hang. Tu-in ah pawlpi sagihte tungah Jesu thugen Mangmuhna a lian 2, a lian 3na sung a tom thei pen ah gen nuam hi hang. I gensa mah bangin ah hih pawlpi hun pen hun dang tawh kibang ngiat lo i cih pen phawk phapha ni. Sawltakpite, nungzuipite sung pan it zawh hang si nai lo hi. Tua leh it zawh hang tungtawn in ah Pasian in ah, Jesu in ah thu gen in ah pawlpi sagihte, Asia Minor sunga pawlpi sagihte sung panin ah Efesa pawlpi a khatna ah, Efesa khua pawlpi mite pen Jesu in ah pahtawi hi, tha pia hi, hoih a saknate pawlkhat gen hi. Bang munte hoihsa, thuak zawh hatna nei hi ci Efesa khua pawlpi mite. Efesa khua pawlpi a dinna Sawltak a lian 19na sung a din dan zong mu hi hang. Efesa pawlpi a masa in ah tuate pen tuiphum Johan i nungzui mite na hi masa uh hi. Tua panin ah Jesu Khazih sang thei in ah Jesu min tawh kituiphum in Kha Siangtho a ngah kamtuam a pau Efesa pawlpite ahihna thu Sawltak a lian 19 a neu 1 pan 5 na ciangah i mu a, sawltak Paul in ah kum thum le lang sung na sem hi cih i mu hi. Ahi zongin kum thum le lang a cin tak ciangin ah Efesa pawlpi pawlkhat le Efesa khua honkhatte in sawltak Paul sang thei het lo in ah, sang thei kim het lo in ah, sawltak Paul a paikhiat dan zong a lungkim mel lo in ah a paikhia ahi. Nungzuipite zong si kim nai lo, Johan bang dam lai. Bangci gen hiam cih leh Efesa khua pawlpite kiangah na thuak zawh hatna uh leh thuman lo, a deih ngiat lo, a diakdiakin ah Nicholas pawlpi, Nicholas nungzuite a mudah pawlpi na hih manun kong pakta mahmah hi ci hi ve. Hih Nicholas cih pen den ciang zong kisim kha zel in cin. Sawltak a lian 6na sungah Upa dingah a kifit mahmah. Kha Siangtho tawh zong a kidim. Pilna tawh zong a kidim. Sagihte sung panin ah khat hi ci-in ah Bible scholar, a zaw deuh in ah NT scholar, Thukhun Thak scholar tampi takte thukim uh hi. Kha Siangtho tawh kidim mahmah. Leitung pilna zong a pil mahmah. Jerusalem pawlpi a kem dinga a kimuang mahmah sung panin ah nungzuipite, sawltakpite si nai lo a, hih pa i thugen dan, hih pa i makaih dan, bang hangin Jesu in mudah mahmah hi tam, lamdang sak uh hi. Jesu in ahih leh ama thugen tawh kibang lo khempeuh mah, kuakua hi zongin ah, upa hi zongin, sia hi zongin, a na lo hi cih pen gen nuam hang. Thuak zosa Efesa pawlpi, thuman lo peuhmah zong deih lo. Nicholas pawlpi zong mudah ngiat, puahpak ta mahmah hi. Ahi zongin ah mawhsakna khat nei a, a masa itna nei nawn lo na hih manun na lam pial khin ta uh hi. Na mawhna pan kisik kikin na om kei uh leh na meivak uh kong lakkhiatsak ding hi. Tua bangin ah na meivak kong lakkhiatsak man kikhel un ci-in ah Efesa pawlpi tungah gen hi. Pawlpi bupi hi pen khat bek hi lo hi. Ahi zongin hih sawltakte hun ciangciangah pawlpi min om lo hi. Efesa le Efesa pawlpi kici mai hi. Jerusalem le Jerusalem pawlpi kici mai hi. Rome le Rome pawlpi kici ziau. Korin pawlpi le Korin khua pawlpi hi ziau. Tuhun lai dana pawlpi min ABC cih bang om neunau lo. America bangah pawlpi min a deih dan uh tuam mahmah hi ve maw? A khatna vive kitu uh e. Pawlpi khempeuh, First Baptist Church, First Methodist Church, First Presbyterian Church, First United Pentecostal Church. A khatna a ngah lote nangawn a nihna kituhto lai, the Second Baptist Church. US state khempeuh ah tua mu ding hiam? Kua pawlpi, kua pawlpi ka gen hi. Lai Siangtho ciangciangah a khua min a kigen ziau hi. Efesa pawlpi kici ziau, Korin pawlpi kici ziau. A pawlpi min thupi ka sa kei. A yang hih mun san takah Nicholas nung a zui khempeuh Pasian mudah hi. Nicholas nung a zui lo khempeuh mah a pawlpi bup in ah Pasian in pakta hi. Bang hang hiam cih leh pawlpi khat pen upna kibang, tuiphumna kibang, Topa khat bek a neikhawm ahihna uh kilang mahmah hi. Topa minthanna khempeuh tang ta hen. A nihna pawlpi, Smyrna pawlpi ci. Smyrna pawlpi ah Jews mi ahi hi lo napi, Jews mi ka hi uh hi a cite pen Jesu in bangci mu hiam cih leh Satan pawlpite ci ahi ve. A takah Satan pawlpi a tuamah a om hi lo. A hiang minam min tawh na sem. Lungdamna thubucing tangko loin minam phattuamna ding zong hi tuan loin ama i nasepna a lawhcin theihna dingah minam pau lama nasemte pen Satan pawlpi ci hi. Jew mi hi lo napi Jew ka hi uh a ci Satan pawlpite, a kineihkhem mite hong bawlsiatna thu ka thei a, a zawng na hihna uh zong ka thei. Ahi zong a tawp dongin na thuak zawh uh leh nuntakna lukhu kong pia ding hi. Mangmuhna lian 2 a neu 8, 11. Jesu min hanga bawlsiatna, zawnna, tua khit tak ciangin damlohna zong ci mai ni, a tuamtuam i thuak khak phial leh Jesu min hang ahi nak leh Jesu in a thuak ding khat veve hong phal hun om hi. Bangzah tak haksatna, lungkhamna i thuak phial zongin ah a tawp dongin na thuak zawh na nuntakna lukhu kong pia ding ci bek hi. Zomite sungah natna om ciang, i tanu damlohna om ciang, a border sawng pan damloh ciang tua in bum hi. Aulan, a thetlan, bum le sak mang khin hi hang. Upate sungah zong om hi, siate sung nangawnah zong, Pasian nasem a cite sung nangawnah zong bum le tam peuhmah hi. Lai Siangtho in ah Satan pawlpite hong bawlsiat ahi phial zongin a tawp dongin na thuak zawh leh ci lel hi. Jesu min hangin ah bawlsiatna a thuak mite thupha ngah mi ahi hi ci-in ah Mualtung Thuhilhna sungah zong kigelh ahi. A thumna, Pergamon pawlpi. Pergamon pawlpi pen Satan pawlpi tawh kibang mun ahi hi ci. Thuzuau tam mahmah, thugina lo tam mahmah. Ahi hang tua sung nangawn na om khak leh zong na omna uh na khahsuah kei uh hi. Ahi zongin a Satan i thugenna tuamtuam bel nang zo, nial zo. Ahi hang a mawhsakna Jesu in khat a genna ah Nicholas thugen a um na om uh a, tua hangin namsau tawh note kong do kha ding hi. Na mawhna na kisik kei vua leh ci. Satan pawlpi bel ahi ding mah in tuat lel hi. Ahi zong piangthak ngei a, Pasian na sem khinin, Pasian deihna bang kalsuan khinin, tua panin ah a nuntakna Pasian deihna bang nungta nawn loin, leitung vai, leitung na khatpeuh tawh kilehkik a, a om tua siapa nung a zui khempeuh pen ka mudah hi, ci mawk ahi ve. Ka gen thei zel a, tunin ka gen nop khat bang, thu um mite sungah kua mawhna lian penpen ding, nambat khatna, Lai Siangtho a lette mawhna lian penpen ding hi. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho in tua ci hi i cih khempeuh pen a kiletna dungzui ahih manin, hih Lai Siangtho sungah original tawh kibang lo, ama upna dana a deihkaih a, a let khawm leh Lai Siangtho lette i mawhna lian pen ding hi. A nihna kua mawhna lian pen ding, thu um mite sungah Pasian thugente i mawhna lian pen ding hi. Hih in gupkhiatna lampi hi, vantung gam tunna lampi ding cih Pasian thugente in a gen tak ciangin mite in a um ahih manin, Pasian thugente aw, na thugen Lai Siangtho tawh a kituak kei a, sawltakte upna tawh a kituak kei ngeingei leh Jesu in namsau tawh ka do kha ngel ding hi, tua mite kisik kik kei leh. Nicholas thugen a um note sung na om uh a, tua hangin namsau tawh ka do ding hi, ci-in ah Pergamon pawlpi mite mawhsakna sung gen hi. Pasian thugente a piangthak lo, Pasian thugente a pianthakna ding haksa mahmahna hong thugen ning ei. Amah piangthak hi lo, Pasian thugen siam mahmah, Lai Siangtho zong tel mahmah, vangliatna zong nei zaw mah lai, ama tungtawnin cina dam, ama tungtawnin zu ne kim lai kikhel, a gilo kim lai kikhel. Tua Pasian thugenpa la piangthak kei lo, a thugen lai siam, vangliatna zong a nei tawh kibang. Mite ama tungtawn a kikhel tak ciang amah piangthak kisa semsem. Ama tungtawnin mite in damna a ngah ciang, Jesu min tawh na sem ka hih tak ciangin ah Jesu gupkhiatna ngah kei leng hih bang piang lo ding ahih ciangin, tua tungtawn amah khamuang sawnsawn lai ahih manin ah a piangthak lo Pasian nasem lawhcingte, tuate mawhna lian pen ding hi. Jesu in zong ci ahi ve maw, a vei lamate kiangah, note cikmah hun kong thei ngei ka hi. Mawhna a bawl mi tawh ka kiang pan paikhia un, a cih laitakin a vei lama omte in ah, Topa aw, nangma min tawh dawi ka hawlkhia uh hi. Nangma min tawh cinate ka damsak uh hi. Nangma min tawh na lianpen, na lianpite na ka sem uh hi, ci ding uh hi. Ahi zong note kong thei ngei kei ka ci ding hi ci. Pasian nasem a kici a piangthak lo, tuate mawhna lian penpen ding. Bang hang hiam cih leh amau tungtawn ah mi tampi takin amau nungzui ahih manin. Mawhsakna thu a gen ka hi kei a, tuni in ah hih mawhsakna le Pasian namsaute tawh i kipelh theihna dingin ah i mawhna pan kisik kikin, sawltakte upna tawh ka upna kibang hiam, ka genna kibang hiam, ka nuntakna kibang hiam, min le za le thu tuamtuam ah ka buai kha hiam ci-in ah i mawhna pan kisik kik hi leng, a hun lap lai-in hehpihna tawh kidim Pasian i mawhna maisak ding hi. Lina ah, Thiatira pawlpi. Jesu in bangci gen hiam cih leh, na gamtatna pha uh, itna na neihna, upna na neihna, nasep hoih na sep zawhna, a phazaw, a nunung lamah a phazaw upna, nuntakna na neih lam uh kong mu hi, ci hi. Gamtat pha zong sem uh hi. Mite zong huh zo hi. Itna zong nei zo hi. Upna zong lian mahmah. Nasep hoih tampi tak zong nei uh hi. Ahi zongin mawhsakna khat nei in ah, kamsang zuaute nung a zui pawlkhat na om uh a, milim ante nek ding ahi zongin, numei le pasal gamtat paktatna ahi zongin ah, a gamta pawlkhat om na hih manun ah, na upna hoih mah ei, na gamtatna zong hoih mah ei, nasep hoih zong om mah ei. Ahi zongin thusuak um ziauziau na hih manun ah, tua tungtawnin ah na kisik kik kei vua leh, ci hi. Mangmuhna lian 2, 18, 29. Thusuak kamsang zuau thei tampi tak piang khin zo hi. Johan Masa lian 4, a neu 1, 2, 3. Anti Khazih tampi tak pusuak khin zo hi. Ahi zongin discerning of the Spirit a kici, kha khentel theihna i neih theihna dingin ah Lai Siangtho i mai-ah Pasian ei kam tawh hong lui khin zo a, hih upna, sawltakte upna, sawltakte i kimakaihna, sawltakte i dan tawh a kituak lo khempeuh mah a zuau, a man lo, a khial ahi. Ngana, Sardis pawlpi, Sardis pawlpi mite kiangah bang gen hiam cih leh, puan a ninsak nai lo tawm a om hi. Kilawm mahmah hi. Ahi zongin na upna sate, na zaksa thute uh ah thasan kik un. Tua hi kei leh guta bangin kong pai lam nangawn na phawk kei ding uh hi. Khat veivei ken gupkhiatna sang khin zo ing. Jesu min tawh kituiphim phum khin zo ing. Mopuan silh khin zo ing ci-in ah gupkhiatna i ngahna pen Jesu deihna banga gamtatna ding sangin kisak theih lakin kiletsakna in zangin ah thupih mite zong don loin, kikholhpih lawm le gual zong don nawn loin, amah le amah a om tampi takte a genna hi dingin ah ka ngaihsun hi. Tua ahih manin ah khatvei thasan pha kikin Topa lamzuan kik dingin ah Sardis pawlpite tungah laikhak pen tuni nang le kei tungah Topa in a thakin hong genna hi ta hen. Gukna, Philadelphia pawlpi, hih pawlpi mite tungah upna le gamtatna ah a citak pawlpi na hi uh hi. Jew mi lo, hih Jew mi hi lo napi, Jew ka hi uh hi a ci Satan pawlpite thu na zui kei uh hi. Leitung bup ah a tung ding zetna kong thuaksak kei ding hi. Mangmuhna a lian 3, a neu 7, 13. Hih pawlpi sagihte sungah, den ciang Laodikea pawlpi zong gen lai ni in ah, pawlpi khat bekbek in ah Pasian maipha mu hi. Tua pen Philadelphia pawlpi kici a, Pasian muhdahte mudah in ah, Pasian deih lote deih lo in ah, upna, gamtatna, itna a citak pawlpi mite pen leitung zetna nangawn kong thuaksak kei ding hi. Leitung gimna nangawn kong gimsak kei ding hi ci-in ah Pasian in ah kamciam ngam hi. Tua dingin ah Topa nang le kei hong deih hi. Topa minthanna tang ta hen. A sagihna, Laodikea pawlpi a genna bangci gen hiam cih leh, vot lah vot lo, sa lah sa lo, zawng napi ka hau kici zaw mah lai. A mit uh na napi, a mit damna ding kei kiang pai lo. Tua ahih manin ah ka kam sung pan note kong siakhia ding hi. Ahi zongin ka thu ngai-in na gei-ah kong pai a, kongkhak kong kiu hi. Ka aw za-in kong hon mite tawh ka lutkhawm ding a, amaute tawh an nekhawm, tui dawnkhawmin ka om tawntung ding hi, ci hi. Ute naute, gupkhiatna ngah khin, ken nopsakna ngah khin ing, ci-in ah kisak theih lakin na ut bang om kha kei in. Gupkhiatna tan kei ning, gupkhiatna pen Pasian ahi, Pasian a gup mite mawk paih nawn lo hi, ci-in ah kimawksak theih kei in. Na vot leh vot vet ding, na sat leh sa vet ding. Tulai khangthak hun ah bel hih a kammal kilaih e maw. Bangci kilaih hiam cih leh, i vot vet leh khal vet ding, i sat leh so vet ding, cih hun hi ta hi, kici hi. Bangteng hi leh Jesu in a hehpihna tawh i lungtang kongkhak ah hong kiu hi. Jesu in hong zong hi. Nang Jesu na zon leh na pilna tawh zong kha ding hi teh. Mi khatpeuh gensiamna tawh zong kha ding hi teh. Nang na zon leh na mu kei ding hi. Ahi zong ute naute kong gen nop in ah, Jesu in ama hehpihna tawh hong pai in na lungtang kongkhak ah hong kiu hi. Ama hehpihna aw za in na lungsim kongkhak na hon leh amah hong lut in ah, an ne khawm, tui dawn khawm in ah om tawntung ding hi hang. A tawpna lamah, a tawpna pian lamah hi lai hi lawmte. Sawt lo nawn ken cin. Hih pawlpi hun sungah a lauhuai mahmah pawlpi sagih tangthu mu hi hang. Pasian in a deihte a zui kha pawlpite hampha in, Pasian a muhdah mite nung a zui pawlpite pawlpi kamsia ahi hi. Mimal zong loin a pawlpi ahi hi. Jesu pen cina a damsak tak ciangin ah dawimangpa min tawh damsak hi ci-in Israel mite in a mawhsak tak uh ciang Jesu zong na sa mahmah, heh mahmah in ah, Mate lian 12-na, Mate lian 13 pan kipan in ah thugentehna khempeuh, Pasian gam pen mailamah kikhin ahihna thu, ahih kei leh Satan in nasepna thu bang hiam cih thugentehna ah a vekin ah a thugenteh dan, ama Mate a lian 1 pan 12, a lian 12 pan 28, Jesu thugentehna pen kikhen linlian hi. Khaici vawh tangthu tampi tak sung panin ah tang le tahum tawm tua a tawpna lam a gen nuam hi hang. Jesu in a genna ah tang le tahum khaici gen hi. Lo neipa in ah tang vawh hi. Khaici man, upna man. Zan a lup laitakin ah tangte a siasak thei, tangte a dep thei, tang le tahum nangawn a gah taktak ma, a guih taktak ma, a kitel lo ding, lungsim hong buaisak thei ding migilopa in ah huan neipa, lo neipa ihmut sungah na vawh hi, ci hi. Ahih leh tang a kici pen khaici hoih hi a, Jesu le sawltakte thu ahi hi. Pawlpi hun in ah tang pen Jesu in bangci gen hiam cih leh, vantung gam a tung nuamte tui le Kha Siangtho tawh suak kik ding hi. Johan lian 3 a neu 3 pan 5. Marku a lian 16, a neu 15, 16, leitung khempeuh ah vak kawikawi unla lungdamna thu bucing hilh un. Thu um a kituiphumte in gupna a ngah ding hi. Thu um a kituiphumte in gupna a ngah ding. Kua kammal? Jesu kammal. Sawltak a lian 2, 36, 37. Jesu thu a um mite Jesu min tawh kituiphumin Kha Siangtho ngah kamtuam pa uh hi. Jesu thu hi a, sawltakte thuhilh ahi hi. Tua pen tang khaici man ahi hi. Khaici nangawn zong Jesu in a genna Mate lian 13 ah khaici vawh pan khaici vawh hi. Khaici pen a sit hi. Khatkhatte lamgei ah kia in vasaten tuah in ah po man lo hi. Khatkhatte leuleu ling lakah kia in ah hong po a, ahi zong lingten dep ahih manin ah gah suak zo lo hi. Khatkhatte leuleu suang lakah kia in ah sunin ni hong sa in ah zung thuk kha zo lo in ah gah zo lo hi. Ling lakah kia zong khaici man mah hi. Suang tungah khia zong khaici man mah hi. Lamgei ah khia zong khaici man mah hi. Ahi zongin khaici pawlkhat leihoih lakah khia in ah, zung thuk kha in, cidam nang khangto in, hong gah a, a zah 30, 60, 100 dong a pung hi. Jesu thu pen thuman thutak hi a, khaici man hi. A tukna mun a man kei leh khang zo tuan lo hi, khaici a man hang. Na upna man mahmah hi. Vantung gam tunna ding zong upna nei ding hi teh. Nungta khin phial ding hi teh. Na omna mun a man kei leh, na upna na gen ngam lohna munah na pawlpi, thuman thutak a kigen ngam lohna pawlpi ah, na omna tawh kituak lo pawlpi ah na om a leh, lamgei a tu khaici na bang ding hi. Ling lakah tu khaici na bang ding hi. Ahi zong Jesu in ah ling lakah tu, lamgei a tu, suang lakah a tu khaici ding hong deih loin, leihoih lakah na upna a gen pawlpi lakah na upna tawh kibang piakkhiatna a nei khawmte lakah a om dingin ah Topa nang le kei deih hi. Tua pen khaici man tang khaici kici hi. Tahum thu tawm gen ding hi hang. Denin a Mangmuhna Lai Siangtho sungah Mangmuhna a lian 2, Mangmuhna a lian 3, pawlpi sagih thu i mu hi. Tua pen Lai Siangtho a kigelh hun sungah thupiang hi. Jew mi hi lo napi, Jew mi bangin cia Satan pawlpi a kicite kuate hiam cih leh, ni le kha thupisakin, Mosi thukhamte thupisakin, thukham lui bangmah kizang thei nawn lo, tuate thupisakin, tuate ahi hi. Sawltak Paul in Galati Lai Siangtho sungah gen hi. Thuciam ta le inn luah ta le inn luah lo ta, Ishmael suan le khak le Isaac suan le khak gen hi. Ute naute aw, bang dinmun ah na om hiam? Na makaite in ah upna mah lo hong makai hi zenzen leh, tua makaipa i nung a zui khempeuh, a vek khempeuh in ah, a pawlpi bupin, a gam bupin makaipa tungtawnin ah gupkhiatna kingah lo ding ahi hi. En um peuh leng, Buddha bata sua ka om zongin, koite ka om zongin, ci hi lo hi. Lai Siangtho sungah Nicholas le a nungzuite ka mudah hi, ci ngiat hi. Tua ahih manin ah upna man lo hong tuh a om a leh, tua nung a zui kha khempeuh om ah, tua siapa le a nungzui mite khial mahmah hi. Lai Siangtho sungah om lo, Israel-te upna khatvei bek a kigen ngei lo. Vantung leitung thu, Pasian khat thu pen Israel-te tungtawn panah i zak hi a, Mosi tungtawn panah i zak hi a, tuni dong Israel minamten a up nai loh Trinity thu Christian sungah bang hang ki-um kha hiam? Justin Martyr te, Origen te, a zaw deuhin Tertullian, Africa mi. Hih pa in ah Rome te i ngeina tawh kituakin ah Khazih ki-um thei hi cih ama pilna tawh Rome kumpi le Rome mipilte a vikkawmna in ah zong um takpi ahih manin ah Pa Pasian, Tapa Pasian, Kha Siangtho Pasian, Trinity, Trinitas, Latin kammal zangin ah upna hong pankhia a, Trinity um ahih manin Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh kituiphumin thumvei kidih a, ni sagih sung kisil ngam lo kici hi a tangthu ah. Up cihtakin um hi. Tulaitaka Trinity um vanglakten zong thupha piak uh ciang a khut ung hi cihte ta ding hi. A tuiphum uh ciang, mopawi sia a hih uh ciang, nekkhawm a piak uh ciang, thupha piak uh ciang ung hi cihte ta ding hi. Bang hang hiam cih leh ken thupi sa hi leuleu. Um hi ven, a upna bang a nuntak ding. Tertullian in ah Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh kituiphum zawh ni thum sung Ni sagih sung, kal khat sung kisil ngam lo ci liang hi. Ahi zong teltu lian upna ah Trinity pen a kipat hun om hi. Tua ahih man a bei hun zong om ding hi ci Trinity a genna ah. A kipat ciang Pasian khat bek om a, tua Pasian khat bekin nate ka piangsak ding ci ngaihsutna nei hi. Tua a ngaihsutna hong pusuakin tua pen thu hi a, Logos hi a. Tua ni panin ah Pa Pasian ci hong kipankhia in ah, tua a ngaihsutna hong pusuak pen Tapa Pasian ahi hi. Tapa Pasian tungtawn na khempeuh piangsakin, a piansaknate a ompih dingin ah Pa Pasian le Tapa Pasian sung panin ah Kha Siangtho Pasian hong pusuak hi, ci-in ah Tertullian in ah gen hi. Trinity a gen masa Tertullian, bang gam mi? Africa gam mi. Bang kum pawl? AD 150 pan 200 kim pawl lai-a nungta hi-in ah, Trinity a um masa pen, a gen masa pen, Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh a kituiphum masa penpen, a tangthu church history ah tuni dong bei lo-in ah om hi. Tua thu pen tua hun laitakin ah Khristian khempeuh um loin, a zaw deuh in ah Bishop a kici Victor, Victor Bishop in ah Roma Bishop a sempa in ah Tertullian in ah thuman lo hong hilh ahih manin, Khristiante ahi lo lamah man lo in ah hong makaih ahih man ci-in ah thah ding tamveipi tak zongin ah Montanus pawlpi ah Tertullian tamveipi tak galbu in ah a tawpna a sihna taktak a tangthu a tel nuamten Tertullian tangthu na kan un. AD 325 tak ciangin ah Constantine kumpipa in ah kumpi ahihna tawh council sam a, Jesu pen Pasian hihna zaza hiam, leitung mihing hihna zaza hiam cih debate neihna Athanasius le Arius neisak a, Trinity vai debate ahih loh hangin ah Tertullian Trinity ngaihsut dan pen man kei ei. Trinity pen a kipat hun om kei in ah, a kipat cih leng Trinity a om hi pah hi. Trinity in a kipat hun nei lo, bei hun nei lo. Pa Pasian, Tapa Pasian, Kha Siangtho Pasian, a lian zaw om lo, a neu zaw om lo, a vekin a hihna kikim, equal. Vangliatna kikim, Almighty. Ci-in ah kipsakna hong bawl mikmek uh a, Tertullian Trinity man lo hi cih mawhsakna hong bawl uh hi. Trinity a um masa penpen, Trinity min tawh a kituiphum masa penpen, tua pa i upna man lo hi ci-in ah AD 325 kum in ah mawhsakna hong nei uh in ah, puahphatna hong nei uh a, Carthage Council, AD 381 kum tak ciangin ah Trinity vai khempeuh hoih takin ah hong khensat ta uh in ah, tua zawh Khristian sungah Khristian ahi khempeuh in ah Trinity um pelmawh ding ci aana takin hong kiumsak in ah, AD 1900 masiah a um masasa kibawlsian kithat in ah om hi. Ka gennopna bang, tahum i cih in ah Trinity upna ahi hi. Lo neipa a ihmut kal a khaici hong kivawh Trinity upna ahi hi. Bang hang? Trinity a um masa pen a min kithei in, a gen masa pen a min kithei in, a kikipsakna Creed ah, pawi a kumpi thuneihna tawh a kikhensat kum kithei in a mun kithei a. Ahi zong ute naute aw, leitung vantung thukham nangawn a kigelh ma a om Pasian khat bek hi-in, tua pen cikmah hun kibehlap ngei loin Topa Pasian, Topa khat bek ahi, Topa minthanna tang ta hen. Tua Topa Pasian khat bek pen mihing bangin leitung mite tan hong pai a, Pasian nihna hi loin, Pasian nih hong kibehlap hi loin, mihing bangah hong pai lel hi-in ah, Mary gil sung kawmin ah tua Pasian hong suah masiah Pasian mihing bangin suak ngei lo hi. Pasian in ah si nei ngei lo hi. Pasian in si le sa nei ngei lo in ah, mihing gil sung, Mary gil sung hong kawm a kipan bekin ah mihing si le sa hong nei hi. Bang hang? Tatkhiatna hang ahi hi. Tua man hih teng ka gen tak ciang bang ka genna, Jesu i sandan, i pomdan a man kei leh i upna article number khatna kikhial ahih man a dang khempeuh kikhial hi. Ute naute, kumpi thuneihna hangin, makaite thuneihna hangin i upna a man kei leh Jesu in ah Nicholas le amah a nungzui khempeuh mah ka mudah hi a cih mah bangin ah Jesu nungzui zawh a i om dingin ah kong deih hi. Kong zawn hi. Ei Zomi sungah Jesu min tawh tuiphumna a khang a khangin ah nial dan kibang lo hi. A masa lai-in ah Jesu lianzaw maw, Peter lianzaw ci-in ah Jesu le Peter sutuah uh hi. Tua banga Jesu le Peter thu tuam tuak hi lo hi, ute naute. Jesu i gen bang, Jesu i hilh bang, Jesu i piak vangliatna a neih tak ciangin ah a genkhia hi a, Jesu le Peter nungzuipi sawltakte innkuan khat ahi hi cih pen ka gen nuam uh hi. Nang le kei i khenkhap ding hi lo hi, a thu kituak hi, kipelh lo cih gen nuam hi. Tua tak ciangin ah gupna ngahna ding tui kisam lo, kha ngah in kamtuam pau kisam lo a ci om uh hi. Jesu in ah thu um a kituiphum teng gupna ngah ding hi ci a, vantung gam ah na tun nop leh tui le Kha Siangtho tawh na suak kik ding ci ahih manin ah nang le kei thu sangin ah Jesu thu lianzaw hi. Jesu thu mangzaw ding hi hang. Jesu min tawh tuiphumna dingin ah ka gen mah bangin ah nial dan a khang a khangin ah kilaih hi. Khatna ah bangci gen uh hiam cih leh siaten Jesu min tawh kituiphumna Lai Siangtho sungah om mah hi. Ahi zong Jesu a that Jews mite bek kiphum ding ahi cih a masa in kigen hi. Tuni-in ah ka gen pha kik nuam hi, ute naute aw. Jesu pen nang le kei i mawhna tangin a si ahi hi. Jesu a thatte bek Jesu min tawh kituiphum ding man hi. Jesu na thah kei leh Jesu min tawh kituiphum kei in, nang tawh kisai kha lo hi. Ang kong gen nuam hi. Jesu na that kha hi. Jesu ka that kha hi. Keima mawhna tang Jesu si hi. Nangma mawhna tang Jesu si hi. Jesu hehpihna in ah nang tungah a sisan hong buai manin, Jesu hong tatkhiatna sisan na san theih nak leh Jesu min tawh kituiphum ding nang na hi hi, kei ka hi hi. A nihna a nialte bangci nial uh hiam cih leh Jesu min tawh kituiphum Lai Siangtho sungah kuamah om lo hi ci-in gen uh hi. Tuate a genten bangci gen uh hiam cih leh siampipa in ah a pawlpi bel kibang den a ka gente le tua kong gen a pawlpi kibang. Ang a san loh dan siate, amau siam dan amau gen uh ahih cianga siampipa in ah Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh hong tuiphum dingin, tua a kituiphum pan pen kei Jesu min tawh ka tuiphum hi ci-in sang ding hi ci-in ah hong gen uh hi. Kong gen nop in ah ute naute aw, tua bang kikhem hun hi lo hi. Trinity um takpi na hih leh Orthodox Trinity, Tradition Trinity, kum 2000 phial dektak, AD 325 a kipan tuni tan ciang Trinity a um pawlpi in ah Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh tuiphum uh a, a kiphumte in zong kei Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh ka kituiphum hi ci tek uh hi. Jesu min i nial nop manin ah a phumte in a phuisamna, a sangte in a pomdan a tuam a tuamin nang na gen hang na pawlpi mite in tua bang um lo hi. Kikhem zawh ding hi lo hi. Greek thei laklawh, ahih kei leh Greek theisa pawlkhatte i genna a thei laklawh a genten hih bang gen leuleu hi. Jesu min tawh tuiphum, tui tam phum un a cih pen, Jesu min tawh cih pen, Jesu min tawh ding hi kei in ah, Jesu min sungah eis, Greek preposition eis hi zaw hi, ci uh hi. Genkhial mahmah ni teh. Tuni-in a Lai Siangtho tengah interlinear Bible, Hebrew, Greek zong ka nei a, Greek ngiat, Textus Receptus, King James mi 50 valte in ah a letkhiat uh Greek panin ah Textus Receptus a kici Erasmus i version pana a teikhiat tua version zong ka nei hi. Sawltak a lian 2 a neu 38-na, na mawhna hong kimaisak theih nang Jesu min tawh na kituiphum a cihna eis zang lo in epi zang zaw hi. Epi cih pen tawh cihna in ah Jesu min tawh na kituiphum un cihna hi. Sawltak a lian 8 a neu 12-na, amaute in Philip thugente pom thei, um thei, sang thei uh ahih manin Jesu min tawh a kituiphum hi a cihna munah Greek preposition kizang lo in ah verb kizang zaw mah lai hi. Tua ahih manin Greek i ci a, Latin i ci a, bang i ci zongin Jesu a um mite Jesu min tawh kituiphumin Kha Siangtho ngahin kamtuam pah uh hi. A khupna dingin ah, ute naute aw, hih pawlpi hun pen Pasian a hehpihna, leitung a bawl zawh ci phial mai ning ei, a hehpihna tawh kidimin ah thukhun thak hong bawlsak hun sung ahi hi. Tua ahih manin ah hun dangte tawh kibang lo hi. Dispensation hun dangte tawh kibang ngiat lo hi. AD 33 Pentecost ni panin ah a kiphut pawlpi ahi hi. Pawlpi hun sungin gupna i ngah theihna dingin sawltakte upna, thuhilhna le lametna le eite i upna a kibat ding ahi hi. Galati a lian 1 a neu 6, 7, 8, 9. Hih hun sungah gupkhiatna thu i san theih kei leh Kha Siangtho a gensiate a mawhna kimaisak thei lo ding hi a cihna thu i phawk ding ahi hi. Mate lian 12 a neu 31. Jesu in keima Pasian hi, ka gumpa hi, ka mawhna hangin amah singlamteh tungah kithat hi cih i theih khit ciangin i mawhna kisik kikin Jesu min tawh kituiphum ding hanga tua hileh hong piak kong Kha Siangtho ngah ding hi hang. Sawltak a lian 2, 38, 39. Hih pen Jews te a ding zong hi-in, Gentiles te a ding zong hi-in, Greek te a ding zong hi a, Pasian sapsa, Pasian thu um mi khempeuhte a ding ahi hi. Pawlpi a bei hun ding pen rapture, pawlpi a kilaktoh hun ding ciang hi a, ahi zong tua hun ding, a bei hun lian ding a ni le a nai kuamah in thei lo hi. Ahi zongin Jesu hong pai baih ta ding hi ci-in ah, Jesu in ah kong pai kuan ciangin tua bang lim hong piang ding hi a cihte tungtawn ah kitelsiam hi. Hong pai kuan ding a thupiang dingte zing ciang ah bel gen ding hi a. Jesu in meitung ciang hong kumsuk ding a, Thessalonica masa lian 4 a neu 13, 17, pawlpi a mi siangtho khempeuh vankim lai hong pito ding hi. Tua ni ciangin leitungah pawlpi hun a bei hi ta ding hi. Pawlpi cih om nawn lo ding hi. Tua hun ciangin ah hih biakinnte a om lai leh zong a nei, a deih peuhpeuh lak theih dingin ah kiphal ding hi cih zong gen nuam hi hang. Pawlpi i cihna sungah Jews te zong kihel hi, Greek te zong kihel hi, Gentile minam zong kihel hi, mi khempeuh kihel hi. Galati lian 3, 28. Pawlpi hun a bei khit ciangin Israel beside Daniel nipi kal 70 a cinna kal khat sung om lai ding a, Israel minam bup tungah Jesu san theih kikna, Jesu pom theih kikna khanlawhna nasia takin ah hong tung ding hi. Rome a lian 11, a neu 11 pan 36, Mangmuhna a lian 7. Ute naute aw, tuni-in ah i pawlpi min ABC kuamah kong gen kei hi. Ahi zongin i upna, i omna, i upna sawltakte upna tawh kibang hiam? I omna pawlpi in tua a hilh hiam cih pen ei mimal kisit in ah hih hun nunung sungah a hehpihna hun om sungin ah i upna le i nuntakna kisit khawm ding hi hang. Bang hang hiam cih leh nang le kei hong la ding Jesu a sawt lo in hong kilang ding ahih manin ah a hun nai mahmah ta ahih manin ah mi khatpeuh tungah kingak hun hi lo hi. Ka thugente zong man hiam man lo hiam Lai Siangtho na sit kik in. Na tel nop om a kikup na ut a leh ka Facebook pen ka minpi Suan Za Khup hi. Kikum khawm ding hi hang. Kimawhsak kei ni, kikhialsak kei ni. Lai Siangtho tangsak ding hang a, nang le kei in ah vantung gam i ngahna dingin ah i upna thu mite hawmsawn ding hi hang. Na upna thu gen in. Tua sung online tampi tak ken zong ka ngai hi. Sanggam Seven Day te zong ka ngaihsak hi. Yahweh Joshua te zong ka ngaihsak hi. A banban ka ngai hi. Kisimmawhsak ding kuamah om lo hi. Thuman thutak hih in gupkhiatna lampi i cihte kihilh sawn ding hang a, khat le khat kikum khawm ding hi hang. Jesu hehpihna, Jesu i hong vaikhak thute zongin a pawlpi, a phuhna, a pawlpi thuciam thak thute mimal a kuamah ciat tungah Jesu Khazih min tawh a thakin ah telsiamna thupha hong tung ta hen. Thungetna nei ni. Halleluiah, Topa Jesu aw. Sun ni a tan laiteng nangma lungdamna thu bucing gupkhiatna thu a tangko dingin na tate nong vaikhak a, Topa Pasian, tuni in ah ka pulak thu khempeuh a za a ngai mite sungah nangma Kha Siangtho in telsiamna, telthakna, kipna, a lamdang tak man nangma nasepna hong tungsak ta in. Topa aw, tuni tak bek tham loin zing nitak ciang zong ka neih ding uh hunte khempeuh nangma khut sung kong ap uh hi. Nangman na na sem khin zo na tungah lungdam thu kong ko uh hi. A lamdang takin nangma Kha Siangtho na sem lai in ci-in Jesu Khrist nangma min tawh i thu teng kong ngen uh hi. Amen. Lungdam hi. Topan a za ngai mi khempeuh thupha hong pia ta hen.